Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati, murubbi hazarot ókkol, Rohingya zati, báiyain bóinain, elomdar, moloi sáb, mastor sáb, juwan báiyain, beci ekkán afsusor hotá. Obab beci afsus. Honnán buli hoite gele, añára Arkanor mazé tákite, e biyo zagalla, sair ongol zagalla, báiyere báiye kotol gorí félaiye, báiyere báiye mari félaiye, hé? E biyo zagalla, bíça zagalla ók, al zobinor zagalla ók, báiyere báiye e biyo zagalla hoijja di matá fari di félaiye, bolke mari félaiye, báiyain. E motto híndilla zaga zobin félaiyore añára beggúnottú zan basaibálla 10-15 lak manúic Bangladecor mazé aigílam boi, oinno oinno mullukor mazé beca beci dáigilam boi, báiyain. Toi e motto añára zaga zobin bíça bari, hé, e biyot zagalla báiyere báiye mari félai diye híndilla zaga. Hodún faltu Mog bagiye dohól goríyore de asé, mouka mouka átiyar uggwá loile gúppa di di boriye, bacá ekkán bañdí bañdí, Rohingyar hókkore dohól gorí, ar Rohingya zaga zobin don sompotti ókkol, hé, loi loi de asé maincóre beci félar, gozob gorí félar, ar Rohingya zaga zobin de asé decóttu bidecóttu faltu Mog ókkol aní aní Rohingya zaga zobin borat gorí gorí di félar, báiyain. Ecób mamala beci sinta lage, beci ocánti lage fúnile, dekíle. Ói ek hotá hoiyúm de báiyain. 15-16 lak manúic nizor gór bari félai musibot óiye, tuáñra edún manúic, hé, zan basaibálla buli hoi Bangladecor mazé aiccó, dáiyore Allaye tuáñra zan basaiye. Tó Allah taala tuáñrare 8-9 bosór suzuk dilo. Tuáñra endilla ton sompotti, endilla nizor zobin, nizor de asé théngor tolor meçi, nizor dec félaiyore tá aigíla goi 10-15 lak Bangladecor mazé. Onora murubbi ókkol tái tái dhoóñr dhoóñr gorí mato, tái tái de asé bahaduri dahó, añára eén goijjúm. Tuáñra nizor otónolla, nizor decólla ki gorí faijjó? Yá ekkán sual uçé. Tuáñra de beci bahaduri goijjó, Bangladecor mazé astóra faiyó ar Allah taala tuáñrare mouka diye, 10-15, de ehón mazé 8-9 bosór. Ere bútore tuáñra nizor decólla, nizor otónolla hon ham gorí faijjó? Yián ekkán sual uçé. Yar baade báiyain, ar hodún nizor dec, hé, nizor decóre de asé hásil goijjúm, nizor koumore cánti diyúm buli hoi, lidar ektivis ókkol, hé, beca beci duñra duri goillá, tuáñra ki gorí faijjó? Hé? Mogore millo, Mogolle millo, mili saiyó. Hé? Kuffar ókkolore brother tradar bout dhaki saiyó, bout asé milamil gorí ham gorí saiyó. Tuáñrar siyasot endilla ká yián báfi kul no fai. Zuún niki 80-90 bosór añárálla ducmoni gorí, añáráre kotol gorí gorí aiyér. Koum ín loi mila gorí buli hoi de asé hodún Rohingya koum juan báiyain hodún zane hótom gorí félaila. Hín hone goilló de? Lidar ektivis ókkole. Beci demak, siyasot beci bari giyé de ítarar. Hé, añárar baf dadar Zanor ducmon ókkolore de asé apna buli buzí, hodún koumore hótom gorí felaila. Tuáñra ki gorí faijjó decolla? Sóiyi mamela ki, honnán gorí faijjó? Yián ekkán tuáñrar uore sual uçé. Buijjó né báiyain? Ar dece bidece dái ógoi de ítara juan báiyain bóinain, tuáñra dece bidece giyó de kiyólla? Cánti tuáibolla. Nizor otónnan hásil goríyore cánti no tuái, tuáñra bidecót zaiyóre cánti tuáibolla zodde, bidecór mazé tuáñra cánti faiba fán lage néki? Nizor górgan félai arek góror mazé zai cánti tuáile tuáñre cánti dibo né? Hé? Nizor gór hoóde yían na cánti zaga hoólla? Yían añárar aholor zoriya, añárar galir zoriya, hodún faltu koume loiyé diri. Tuáñrattú de yían loibolla kucíc goró na, cínolla. Tuáñra ebbere en en gorí ehóno bidecór mazé dhái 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 zar goi de báiyain. Ki cánti ki eçe faiba fán lage néki? Duniyar uore nizor otónnan hoóde yían, nizor gór hoóde yían, nizor bari hoóde yían, nizor dec hoóde yían. Yíanor dilla eçe cánti honó duniyar uore ar honókkan mazé no faiba. Arkan hoóde yían Rohingyar dec. Duniyaye hoibo Rohingyar dec, Rohingyaye hoibo añárar dec, añárar otónnan. Sai duniyar uore arekkán honókkan zagat zaiyóre yían añárar dec en hoilé hoi faribár takot tuáñrattú asé né? Honó kanuni ók, honó de asé, aini ók, oinno ekkán honó zagar mazé zaiyóre de asé yían añárar dec en hoibár takot tuáñra honíkkattú asé né? Nái. Takot ó nái, hoi no faribá, hoilé no háribo. Ehónor mazé de asé, kokóno ehónor mazé, honó ottu de asé, oinno zaga ekkán tuáñrar dec ói no fare. Tuáñrar dec honnán? Arkan be Arkan. Arkan hoóde yían Rohingyar dec. Te Rohingyar dec, Rohingyaye zodi endilla gorí, zodi obehéla gorí, zodi arai felodde tígile, duniyar uore tuáñrar thái yían honó mikká asé né? Tuáñrar decán tuáñra zodi se endilla obehéla gorí, zodi endilla gollot demak estemal gorí gorí zodi hárai felodde tígile zar zar mote tete, tuáñrar otónnan, tuáñrar cánti ar duniyar uore honó mikká táibo fán lage né? Tuáñrar zat basai faribá fán lage né? Tuáñrar koum basai faribá fán lage né? Tuáñrar nam nicán duniyar uore tákibo fán lage né? Tuáñra edún koum, Bangladecór mazé aziya 10, 15, 16 lak manúic kemot óite, geramot óite. Tuáñra zodi se nizor otónolla zodi báfa sinta tákito, tuáñra góror din gorí no faittá. Hé? Hodún hodún juan fuain. Hé? Nazayez torikar uore de asé, kettalir mazé, kettalir mazé roi giyé goi. Eddúr foijjonto kettalir mazé giyé goi de, eddúr foijjonto nazayez horkotor mazé giyé goi de. Hé? Juan maiyafuain aní de asé duniyar mazé, ehón duniyar maincé deké fán, social media mazé sári diyére, ezone ezone de asé hoñra hoñri gorér. Buijjó né? Iín Rohingya koume honóte goijjíl de dekkíla né, tuáñra fúinno né? Kemor mazé aiyére ham ín cúru goijjé. Ar ze niki murubbi ókkole dhoóñr dhoóñr gola loi loi, dhoóñr dhoóñr dhak mari mari hotá hoilé, añára parliament bandí, añára eén goijjí, añára oón goijjí. Ó, tuáñra híin uddá bon gorí no faro. Hé? Koumoré de asé nizor otónolla mail gorí no faro. Nizor otónolla zozba di no faro. Hé? Mog bagiré de asé soil tel diya, iín bon gorí no faro. Hé? Mog bagi dalal golai de asé kemor mazé fura raikkó. Toi Iín niki tuáñrar ham? Hé, iín gorí tuáñra dec faiba niki? Hé? Aijja 10-15, aijja 8-9 bosór. Eto murubbi ókkol uçíla, eto murubbi, eto murubbi ókkol, eto lidar ókkol. Decólla honnán gorí faijjó? Decólla hon hammán gorí faijjó? Hé? Decólla hon hammán gorí faijjó? Sóiyi mutabek ze hammán gorá foittó yíanoré de asé aró tuáñra bac dibolla pelain gorór. Zetará gorór ítararé bac dibolla bóli toiyar ói zagói. Iín niki tuáñrar ham báiyain? Hé? Tuáñrattú sámmottú fuain suain házar házar óibo, lak lak óibo. Tuáñra uggúa koum mejoriti. Honnát cómoi bade, honnát mazé táki bade, honnát mazé tuáñra bosóbas zindigi gorí bade. Hé, tuáñrar otón, tuáñrar zobin, tuáñrar meçilla bóli tuáñrattú hoçé bát, hoçé faní, foolonnán ói zagói ottú uggúa ottó. Hé? Ki juan bura, mastor, daktor, ustad, beggúnottú matár mazé hoónor hoor bañdí nizor otónolla neeli zagói ottú ottó. Hé, ibár mazé tuáñra ottó yíanoré zaiya gorí ere de tuáñra iínoré borbódda nogorór. E surotor uore hoitó saiyum de báiyain. Onorár mustokbel bicí andár dahá zar. Tuáñrar hásiyot loi onorár sámmottú onorár mustokbel bicí andár dahá zar. Cúde andár emmikká no, nizor decór aráiye de yían no. Akérator mazé dó andár dahá zar. Tuáñra bura, bála hókum burattú norukór. Edún edún juan fuain ókkol, kettalir mazé, bol kélar mazé, hé? Yaba códori loi fori táikke de. Tuáñra añí honnát háibolla, honnát mazé tákibolla, honnát mazé bilding bañdíbolla, honnát gór bañdíbolla, honnát zobin zuraibólla kiyal gorí boi roiyé de. Bangladecót tuáñrar dec nái yián, tuáñrar namor mazé ekkán sim kini nofaródde no né? Tuáñrar namor mazé ekkán kissú kini faribá né eçé? Tuáñra de eçiyar nationality ola no, tuáñra de eçiyar koum no, tuáñra de Bangali no. Hé? Tuáñra de hone eçiyar nationality ola no. Tuáñra ítarar háisor mazé ekkená gorí zaga diyé de, duniyai cúaris goijjé ar. Há? Tuáñra yíanoré bái nizor dec buli buniyóre, dec buli táriyóre tuáñra, há? Ki goródde re bái? Nizor hotónor, nizor hotónolla buli tuáñra azi 8-9 bosór zaiyá ói giyói. Nizor hotónolla buli hon hammán gorí faijjó tuáñra? Ki 1 lak fous banai di faijjó nizor hotónolla? Nizor 1 lak fous boni faijjó? Nizor 1 lak fous banai re de asé Arkanor mazé golai di faijjó? Honnán gorí faijjó tuáñra? Kemor mazé uda party bañdí bañdí, kemor mazé uda meeting gorí gorí, kemor mazé uda parliament bañdí bañdí, tuáñra hók faiba fán lager niki? Tuáñra de indi parliament bañdór, indi tuáñra zobin borat gorí dibelar Mogore. Há? Faltu duwa gorí Moka. Há, duwa gorí faltu Moka ína. Tuáñra de asé ínoré eéngorí lagai di táikko. Sukót sai sai lagai di táikko no tuáñra. Kenna búttu zai dahá zadde no tuáñra zaga zobin don sompotti. Ínoré eéngorí lagai di, Mogoré lagai di boi táikko de tuáñra. Há, zindigi, accá, zindigi yián cúndor lagedde né? Ezzonor háisor mazé ezzonore hodin dibo de zaga? Hodin dibo fán lage báiyain? Aijja 8-9 bosór ói giyói. Ar noóile 2 bosór, 3 bosór baade de asé tuáñrare mún goríbo, laittaibo, maribó, dóribo. Há, BDR lama diyére de asé, beggún baijjaire doriyat félai dibo. Yá keén goríba? Ín kissú demakor mazé anó né báiyain, tuáñra murubbi ókkol. Hétolla hoiyúm de báiyain, kilip lamba ói zargói, ar no hoiyúm. Tuáñra bicí giya mazé asó. Tuáñra de asé bicí ocánti, ehón me giya fissát asó. Tuáñra muúmikká ebbaró zai no faro. Tuáñrar kíyal dusára ói giyé goi. Nizor zobinor, nizor decór, nizor hókkor uzu kíyal ebbaró nái, honikka to beggín forai felaiyó. Etolla mamala endilla ói zargói. Úñciyar ói zagói báiyain, tuáñra musibotor agottú musibot sólibolla ham gorí za foré. Buijjó né? Etolla musibot sólibolla, nizor wotonolla, nizor zobinolla, nizor decólla buli tuáñra aijjó tóra gorí thaim asé, tuáñra solti toiyar ói zagói. Juwan ókkol neelai di félo, házar foijjonto fous banai Arkanor mazé golai di félo. Yián goittá buli tuáñra, hé, 50,000 ók, 60,000 ók, 1 lak ók, tuáñra zodi fous banai zodi Arkanor golai di faittá, tóile hoitám de ki tuáñra kemor 10, 15, 16 lak manúic iíne ekkán ham goijjé en hoi faittám. Hé, ettór ham de tuáñra gorí no faro, tuáñra ar ki dec sódde. Mostakbol bicí hóraf, bicí andár dahá zar, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.